¿Sabés cómo suena cada vocal en español? En este video voy a enseñártelo. Esta parte es muy graciosa, pero es lo que tenés que intentar practicar para que el sonido te salga tal cual suena. Si no practicás estos cachetitos y la posición de tu boca, el sonido no se va a entender claramente. A, E, I, O, U. Trata de practicar estos sonidos primero para poder pronunciar después una palabra completa. Como habrás podido apreciar, las vocales tienen sonidos abiertos y sonidos cerrados. Esto con práctica lo vas a lograr. Vas a poder ir pronunciando cada vocal dentro de cada palabra de una manera más natural. Ahora vamos a practicar palabras muy cortas que contienen cada una de las vocales. Escucha estas palabras y trata de repetirlas. Mamá, mesa, mínimo, monos, mundo. En esas palabras cortas pudiste apreciar que las vocales mantienen el mismo sonido. Hay otro sonido que forman las vocales cuando se juntan. Cuando se junta una vocal abierta con una vocal cerrada, ese sonido se llama diptongo. Voy a darte unos ejemplos con palabras también cortas para que puedas interpretar y pronunciar de una mejor manera los diptongos. Escucha estas palabras que tienen diptongos: auto, aceite, cielo, miedo, miente, ruido, rueda, muela. Como pudiste escuchar, las vocales siguen sonando juntas. De todos modos, estando unidas, también mantiene cada una su sonido original. Espero haberte ayudado con el sonido de las vocales. Y te dejo un desafío. Trata de pronunciar rápidamente todas las vocales unidas. Trata de repetir a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Eso te va a ayudar a soltar tus mejillas y a que el sonido vaya saliendo en forma natural. Nos vemos en la próxima clase. Chao.